Tewa pom kanggela. Bomni rungku émda. Bole. Kakan kakan na awa mota. Amang la sala sé bama ipuda. 1 kg te. Kangkan dak pore gela. Ao kuli de. Jere. Ao seme. O ki bomi kon. Bolo apung bongkung kumara. Gue pur pole. Tare gue mintak la. Hotel. Deng mintak la dong, busi minna dong. Puk pole. Pun ngo tajong bonai ta. Kelen nana. Kelet pole. No camera sumbu kapto noni. Kato, sali ya. Tajong bonai ta kelen nana kelet pole. Ini masih kita lang na. Hok gula. Hok gula. Pani sindu. Tongkan tu, tongkan tu. Tongkan tu. Iya. Supak du, supak du. Kato. Ke konco. Aduh, ke konco. Dekho dung. Magu ke konco pa. Ayo minta apa? Minta apa magu? Ke konco. Hai. Minta apa? Ke bodo ya, lok kele lai. Oka, oka, dai, kai, oka. Kulupak saliam lai do. Ada, dai do. Ada. Gaine tuka kudu do. Hokkuru ammi okai mulo. Odu. Mana? 1 kg te. Emang lai pol, polang ko, polang ko. Tuto bong. Tepong supota. Tewa pom kanggela. Bomni rungku émda. Bole. Kakan kakan na awa mota. Baru noluk lekon gela dakor awam dekko ebo tu. Odo bomnangko. Sé pars poko do ta émdak. Chupa bulung oe pura. Bulung musa ebo yam. Sembulung sin dorang na kami. Wah, dorang. Kayum la bolor ya apa lokom sugap gela. Kai, gelang ko bengol, gelang ko yumai se. Kai, kai. Kai. Pihari ta pitana tegar. Odokké sé annyi sém gue do mutang. Jongko jongko joru na pira. Ongo tega yene. Odokké sé annyi sé kombong aim kahala koyo. Okkaim pilu. Barsala. Minna. Okkaim no be. Kombong. Pekto. Odo pekto bana dek duman. Ong minna minna kal pekto. Pek potok de noni. Odo puret to bon. Mindak la. Mindak. Pur, dati gu minno. Tikum supoto hupak. Baru ongo dém sasal kamo ena, ongo panyan panman esap dém tolik pongkai. Pisari lo esap tokol gída, langi sorkolo. Oto kotele. Okka pune deko punduna pira. Dragon. Ai du. Ha? Pasot gíla lemle turdak boy. Supak ngolu sok. Ongo sorsai. Ongo matara dona pira. Sém tolik popé sapsém. Pain paman nangkaini. Péttang dengar ana malik lamata. Oi. Tolik polai sém. Melita. Tur, buka pala tu poto dong. Ongo amin aman tolik polai. Kapé yat kam suru ne ek dé. Tolik tak. Apir ko pandung aboi. Duk suk kangku. Namé ho gapta je réma ko malik yam kamalo. Duyan. Tan kaje. Ho kérangar so panda kai. Duk kangku. Sani soroko. Ongo mata. Damnuk lase. Berum dung. Apir ko panda kabai. Par majot din maddak pandu bopa. Josal kapung kupa. Hulu. Bottaru nang matkai. Bottaru nang matka para ada. Ha. Le to. Émpé kuli langku mama kesu moto. To jobo doluk to. Na panda émpé duk suk dakku. Langi sém duk yak dang. Sila apir ko panda ai majot émpé. Duk kangku na pida. Yani sém goru langa bodong kone. Pisari le langi tolik la mata khodok hupa goru langa podong ko. Lator kodong. Langa pongko. Chinese ti baru semi pirte ar sinakke. Wah, moja. Appu garatula. Appu gama. Lata. Tili okai tum lata balti. Balti na ba. Kamane? Amang lasa la se ba mai puda. Ara pir ko arang tele. Ha? Yang pato na. Apiro ma. Sitol ampak pato para kanduli. Sitol mana? Dotang, seni puti. Oke. Ligu maja jonara dungka. Gísama, ye bulu. Dong abon. Aloi gídak ko mongoluk. Mising ara sa. Lima.